Jadi cek hasil mancing kali ini ternyata ada yang panen babon. Oke. Di sebelahku Mang Egi lagi setrek ikan betok babon. Wih mantap. Di sebelah sana juga ada yang mancing nih. Ini aku mau cek hasil punyaku setelah seharian mancing di sini. Wah ternyata lumayan. Aku dapat 2 ekor ikan jair nih. Aku merapat di sebelah kiri ada Mang Jahit. Ini aku mau cek hasil punya Mang Jahit. Wah ternyata juga dapat. Wah lumayan juga ya. Mang Agus mapan di bawah pohon waru. Dapat juga nih. Wah lumayan. Dapat 2 ekor. Sementara aku dan teman-temanku yang lain dapat ikan kecil. Ini yang bikin gongnya Sukir malah panen jair babon. Gawat lah, pantesan aku panggil nggak nyaut, ternyata panen babon. Mantap, besok lanjut.